Chini hao chwng tongnai, phaidi chwng somai tangnai. Chini hao chwng tongnai, phaidi chwng somai tangnai. Bubagrani chobao chwngbo chubalai sinai. Bubagrani chobao chwngbo chubalai sinai. Chini bubagrani mwkhwng hao ta kwlai sithung. Chini bubagrani imang. Puilano chini media person no hambai yapharo. Chwng tini aro Tulasikar hatio chwng Tipra Mothani wngwi chwng sio chini sengkrakrok Greater Tipraland sannani bagwi Delhi o thangjak Jantar Mantar o. Obonino chwng khorang yamrok yachaklaina bagwi oro chini Tulasikok amchaio chini Tipra Mothani wngwi chwng oro tini chikonsa kaisa hatini soba khlaikha. Chwng tini oro phai manjak chini Khowai district ni secretary, chini takhuk Santi, chini block ni phai manjakjak, block ni member, chini takhuk Chitto, secretary chini takhuk Monoranjan, chini zonal ni member takhuk Pratap Debbarma khobwi chini tei oroni leaders rok. Hwnkhe chwng obono kok kwcharo tinini o ukoni bisingtwi, o bazar hati sobani bisingtwi chwng tabuk thansa ma nai, chini dopharok yoknani hwnkhe thansa, o thansani bisingtwi chini hao chini sason orthat Greater Tipraland chwng manna nangnai. Wngya khe chwng komornai, obonono chwng tini o hati ni bisingtwi, sobani bisingtwi chwng takhukrokno oroni jara tini pai tongnai, phal tongnai thani chwng khorang tisaka. Aboni bagwi chwng haino hai chini dopharokno kwcharna muchungo, o jora chwng rajniti thwnglainaiya, thansa tongwi chini dophani phiyokjaknai lama Greater Tipraland mannani, abo se chwng thansa ma tongnai. Abono man paima ulo jesa dol phano khaitung, tab khai phiya bubagrani thansani mario khorango chwng logi riwi Greater Tipraland mannani jora si. Haini bagwi chwng Delhi thanairok bongni sei je support no chwng tini khlaiwi khorang yachagwi tini oro khlaikha khwna basaio sitting demonstration tongo, 9ta ni simi chengjaknai aro party office ni bwskango, abo bo aboni bagwino chwng o Greater Tipraland bagwino hwnkhe abono kok kwcharnai phaidi. Chwng jotono chini thansani last fight ni chobao chwng yapri selainai, phan baksa khe chwng chobao nokhorlainai, tei oboni bisingtwi jara thangnairok borok jate kaham khai thangma hai kaham no kiphil phai manthung, abo bo tini ang ani wngwi Kaitorni thani, Ishwarni thani ang surio, hambai. Lama chini Narendra Modi sinai hini borok phai tongo. Phiyaba borok BJP khlaikha, chini oro Jonojati Morcha khlainairok borokni khuktwi, borokni basontwi, borokni mic ni bisingtwi khlaiwi, jekunu jaga borok soba khlaima jaga, Tiprasa ni ostitto no rokha khlainani, Tiprasa rokno mwthangnani, Tiprasa rokni manthai no rinai hini borok kunu no sano saka. Ang le kunu jaga bo khnaya. Borokni bason mono sao, chini Narendra Modi, bo sara world ni neta kaham, bo tabuk raja kaham wng tongo. O kok simi se borok sao. Ar chwngbo Narendra Modi neta kaham, bo raja kaham no bono. Hai phano tini nini Tiprasani bagwi bo tam khlaikha. Tiprasani bagwi bo tamo nono kok kwcharkha, mungsa kwcharya. Kwbangma omo hai khe mang chwng National Party khlaiwi chwng tonglaio. Omo hai khe chini borok je ostitto rokha nani bagwi chwng onek party khlailaikha. Onek party khlaimani bisingtwio tak phano chini borok kunu mukti manani lama kwrwi. Ang nono mono koinani muchungo je Maharaja je mokolni bukti khiklaiwi je chini borokno thansa wngdi hinwi samani, chini borok tabuk baksa baksa mokol kana khumui nathong wng tongkho. Phiyaba obo hai khe jodi no nijini borokni bagwi simi no rajniti khlai khe hinkhe dophani, dophano thoki thokiwi, dophano doka ri riwi mo hai khe chwng jodi no chini neta rok jodi no khlai tongo hinkhe a neta, a je, o je bongsorok kunu dino phano mukti manglak. Aboni bagwi ang nono koinani muchungo takhuk rok bukhuk norok nugo je agio je election gana hwnkhe chini borok rok je rajniti khlainai bodol rok Jesa borok phano wngthun, Maharaja phai chwng swkang. Chwng nugo je election gana hwnkhe bagan bazar musuk phalphuru jemon dalal wngmani hai khe chwng a jaga seat ni bagwi, a jaga rang ni bagwi, omo hai khe tini chwng jotto je anchalik party khainai rokno chwng nugo. Tamo no, hwnkhe rang ni bagwi, seat ni bagwi kobor waijalaio. Phiyaba nono ang kwbang kok saliya, chini Maharaja je phaikha, Maharaja no se tabuk khe kirijagwi, Maharaja no kirijagwi, tabuk khe Maharaja ni no se koilai tongma sio, National Party rok phano wngthun. Maharaja hai khe saimanai sab tong. Kebo kwrwi. Maharaja no painani, chini MDC rok painani, tabuk phano rang ni prince si swnam manya kho. Maharaja sai tongo, ang compromise khaya, Greater Tipraland jodi se soi potro wngmani, chwng wngkha khe, 1 inch phano ang compromise khaya hinwi tini, chini Maharaja sai tongo. Nang omo khe hamjakya, dorkhasto khe si khlainai, neta rokno khe norok hamjak tongo, omo hai khe chini borok tabuk bo jodi siya tong tongo hwnkhe, phaidi, khajani takhuk tei bukhuk chwng, chwng joto khabaksa, kha thansa khlaiwi, chini Tiprasa dopha rokno mwthangnani bagwi chwng kwchak hinya, kuphur hinya, kormo hinya, tei chwng Motha o hablai chini Maharajani Motha je swnammani, je a jaga chwng hablai, chwng thansa khlaiwi, 2023 o chwng Maharajani borokno kwplai khlainai. O seat o je saban bwchathung, Maharaja je chongmani a jagano 2023 o chini bororok oro vote riwi chini Maharaja ni no pass khlainani wngthun, ang obono joto thani koimung yapharo. Takhurok bukhurok, naidi chwng obo hai khe jodi no bobo ayang thangkhe, bobo ayang thangkhe hinkhe tabuk jodi no bui salai tongo, nongni Tipra Motha rok tabuk seat se nai onek kisu dol kak thanai na, takhurok bukhurok ang nono mono sana muchungo, jekunu neta dol kak thangkhe hinkhe a neta no chwng logi ri manglak, Maharajani netritwe je borokno o jaga bwchari hinkhe a borok bono, a borokno chwng ma rinai vote. Jodi no chwng bono vote riya, bono chwng hamjakya, obo hai khe jodi no nai tong khe hinkhe takhurok bukhurok no chinta khai di. Neta, neta no chini borok ni Tiprasa ni ostitto no rokha kwrwi khlainai rok rang ri ni bagwi luk wng thangwi. Abono tabuk Maharaja to rang bo luk khlainai maya, ri bo luk khlainai manya, bono bo kunu montri ni bo luk kwrwi, je kunu ni bo kwrwi, Maharaja sara, Maharaja hwnkhe chini Ishwar ni dagimung bai chini Tiprasa rok kap bai mani, wngkha mani Ishwar khwnamani Maharaja chong rohor mani, abo hai wng tongkha, norok uansuk di je chini Tiprasa rok ni ostitto no Maharaja sara chwngno tei phiyoknani lama kwrwi, aboni bagwi no je neta, jesa phano neta, je kunu jaga phano o dol kak thangthun, a jaga jonosadharon phai khe nung takhurok bukhurok. Tiprasa no, ani Tiprasa rok tei tongnani jaga tonglakha. Aboni bagwi tini Maharaja uansugwi chini kungthai barorok 19 dopha jatirokno banchi rwnani bagwi bo kaisa no message rikha je chwng thansa ma wngnai, thansani khorang khlai khe hinkhe se tini chini bororok jotto chini ostitto rokha wng sinai hinwi tini Maharaja phai chini Tiprasa rokno machaya manungya wng tongnai rok chari khanwi tini somosto jotto rang puisa bini khibiwi bini wngkha khe chini Tiprasa rokno bo tabuk nai tongo takhurok bukhurok. Aboni bagwi tini chwng onek bosor, prai dirgho 75 bosor tini buini sasono kwlai tongwi tini chwng obo hai khe chwng satok jakmang, satok jakmang chini bororok ni yakung yapha tola hadwlwi kwmawi chwng tabuk bo obo hai khe jotto bororokno bibranto wngwi tini chwng ma tongo. Takhurok bukhurok chini ostitto kunu phano kwrwi tini chwng CPM ni amolobo chini bwrwirok gang rape khlaijago tei je kunu chini bororok ahani bwtharjago, Robinson songno bwtharjakmani se a jaga bike accident wngwi hwnwi tini sawi obo hai khe tatal prochar khlaiwi tong tongwi se CPM khlainai bororok tei tabuk bo obo hai kheno chini bororokno chini je BJP IPFT sorkaro je fireman chini Biswajit Debbarma montri captain songno bwtharjakmani borokni kunu justice kwrwi. Hwnkhe chwng tini obo hai khe chini justice kwrwini bagwi Maharaja, bono kaisa message rw je, thansa tongdi, joto jagano chini kaham, chini ego justice man thanai, obo hai khe sao. Naidi se obo hai khe chwng sara din, sara bosor chini borok no khai, obo hai khe no diprak khaiwi chini borok no je khomota hin, joto jagano chini wngkha kwrwi khe ton tongmani, daityo hin khe ton tongmani, oboni bagwino chwng tini, chwng gede phwrwngwi ma sano, chini Maharaja ni uddog bai khe Delhi o chwng tini thanglaijak. Takhurok bukhurok, oboni bagwino ang norokno kok kwcharnani muchungo, thansa hinkhe se chwng mwthangjak sinai, thansa kwrwi, ore pore pisa pi wnglai kwrwi hinkhe chwng tei bansinani tei lama kwrwi kha, aboni bagwi se chwng tini mo hai khe joto jagano chwng bazar sobor khlaiwi chini bororokno oboni bisingtwi chwng kwcharnani bagwi chwng ma khlailaio. Takhurok bukhurok khwnabo chini Mongol khna je Basaibari aro chini Tipra Mothani party office tongo. O party office bwskango National Highway road to chwng khwnabo chwng sitting deputation khlaiwi. Borok ayang Delhi o tongkha hinkhe chwng yango chini joto chini Tiprasa kongthai bara amchai chwng obo hai khe khorang esagwi borokni khorang chini khorang jukto wngwi chwng chini Delhi o chwng jotono chini o kok khwnarwngwi media ni bisingtwi khe chwng jotono tabuk ready wnglaijak. Karon chwng jotono saimano chini bororok obo hai khe chwng jodino thansa kwrwi kha hinkhe chini bororok tei wngya. Naidi, chwng nukha je BJP rok sabka saath, sabka bikas hinwi je samani, miss call ni khe chakri manai phu, a miss call ribo chakri koi biko, o miss call se kwrwi kha tabuk khai. Tei se chini o jaga tabuk chini Tripura rajyo o borok sai tongo. Norok hinse ABCD okhor paini kwbangma chwng dol khlailai norokbo chini Tiprasarok phiyoknai kaisa phano kwrwi kha. Ang norokno message rwna muchungo takhurok bukhurok Tipra Mothano karwi jekunu borok dol, ono dol khlai khe hinkhe norokni netritwe sara thangri khe a borokno jekunu jaga phai khe hinkhe bono jaga tarwi bono riphik mar hwnwi chwng bai khe chini TSR tei chini Tiprasani borok tei thangnani lama kwrwi kha. Chwng bomo hai bobo irai hinwi tongkhai chwng tei wngya. Takhuk bukhurok ang kwbang kok saliya, chini somoi bo kom, khwna Basaibari o National Highway road o chini sitting deputation a jaga tongo, ayang Delhi ni borok ni chini yang borok khorang yasagwi chwng tongmani, a jaga joto bororok thangwi ongshogrohon khainani, jubok wngthun, burui wngthun, bura wngthun, bwrwichwk wngthun, joto aro thang jubok bagwi ang koimung yapharwi ani bazar soba ani kok saimani oro pairikha, jotono hambai, tei Maharaja ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, hambai.